Pa mi sigur awe ta un dia importante pasobra cu nos a para keto y rindi honor na kendenan tabata prome cu nos, aunke ta hopi siglo pasa, pero toch e ta un momento den historia caminda cu bo ta wak cu denter di Reino y sigur den e egelon di mas halto caminda cu Rey tambe ta ofrece su despensa pa tur locual cu ta e daño cu a wordo haci pa humanidad, en particular e esnan cu a biba na e islanan akinan. Y mester bisa, Aruba tambe tin su historia di locual ta sclavitud, no ta un historia cu ta conoci, pasobra Aruba tambe denter di esey tin un historia cu ta unico. Y awe sigur nos ta door di pone atencion akinan y e tempo cu lo sigui nos dilanti, importante ta cu Aruba ta bay haya sa mas di e historia aki, pero tambe nos ta bay haya sa ken nos ta como hende. Pasobra e pregunta cu mas ta biba den comunidad ta e pregunta ken mi ta? Ken e Arubiano ta? Y claramente parti di nos historia ta e parti aki di sclavitud, pero nos pais a desaroya paso tin mas hende a bay bini di tur caminda cu a forma e comunidad Arubiano. P'esey awe ta un dia cu nos ta para keto na esey y cu nos ta wak dus cu miras positivo cu esaki ta algo cu nos a toca, un dolor di siglonan cu awo ta haya oportunidad pa nos traha riba dje y desaroya. Y p'esey tambe nos a scoge e lugar aki pasobra e ta tipifica e spirito Arubiano, si nos por bis'e asina, pasobra cu aunke hopi cos a pasa, Dundun tambe ta bini di famia di catibo, pero bo ta wak cu el a usa su forsa pa bira un di e comerciantenan di mas influente di su tempo y claramente esaki a mustra e resiliencia cu tawata tin como hende pa surpasa tur locual cu ta pas'e y sa di desaroya pa e por ta un miho hende. Pues como pais tambe ta mesun cos. Aruba tin su historia unico, como pais nos a pasa den hopi reto, pero tog nos sa di usa e forsa pa bira y desaroya y pa nos bira miho cune. Pues p'esey awe pa mi e ta un dia caminda mi ta bisa e curason ta contento di por a sirbi mi pais den por a brinda e oportunidad aki tambe pa cu historia di nos pais, di nos pueblo.